a un amigo que es troquero, y para aquellas personas que quieren sacar la licencia de troquero, que quieren saber cuánto gana o quieren saber un poquito más de cuáles son los desafíos que pasan los troqueros, pues vamos a estar hablando con este muchacho. Su nombre es Eduardo, es de El Salvador, y vamos a estar hablando con él ahorita para ver qué nos dice con respecto a la troqueada. Pues vamos a estar en el área de Pacoima, ahorita lo vamos a encontrar con él, vamos a ir. Y pues para aquellas personas que si ya te suscribiste al canal, pues gracias, pone un like, y si no te has suscrito, pues suscríbete al canal, pone un like, para que de esa manera YouTube pueda compartir estos videos con otras personas, y si este video puede